Anene timaitinga akorengana naye ebwa mategati chikosori umuziki amona siasa nchechi abana muziki kurasoro rwa Gusii tkorigoroni goba yasogetie na gustamatana ne timu ya Magenche FC asekimino kyagosoretigwe ase egeti gya Kenya Stadium gukwana maiga yagosori yo abana muziki abo nigo batebete buna okugani nkoro ase abanyankero guse abana siasa nabo igo wesokia erigosira ebyegwa ase orongongoro rwa Gusii anene ase ensemo yenkoyo ekiminane kyo egati ya Abasanii FC nabo igo Magenche FC nigo kyaerete Magenche FC bakobaikora Abasanii FC chigoli sano nemo asibere. Mwancho mulige utikana na yu ya Abasanii nenkoyo nogo ikorwa togende goika ase ligi ya